Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Iya. Teman-teman, bagaimana kabarnya? Hehe, di video kali ini ada ondel-ondel yang nyari jengkol tengah malam nih. Nah, bingung pan nyari jengkol tengah malam? Nih dia teman-teman videonya. Teman-teman, udah pengen 100.000 subscriber nih. Hehehe. Ajakin dah tuh temen-temennya buat nonton video-video Aye sama Jamile. Nanti bakal ada kejutan dah. Kalau subscribernya udah 100.000, hehe. Halo teman-teman, ketemu lagi nih sama Aye. Nih malam Aye lagi pengen nyari wedang jahe nih teman-teman. Ada ondel-ondel teman-teman. Ih, pas bener. Tuh dia tuh, ih udah lompat-lompatan, reman-remannya dia udah ngeliat Aye ye. Hehehe. Pok, pok, mari pok, mau ikut Aye kagak? Ah, iya, Bang Baron ye. Iya, udah kenal sama Aye. Ah, Aye suka nonton YouTube Bang Baron loh, Bang. Oh iya, makasih loh ye. Bang, ngomong-ngomong kan Abang sering jalan-jalan ya. Iya. Halo teman-teman YouTube. Sambil lihat video ini, Pok. Iya, Aye seneng banget, Eh, Bang. Pok mau kemana? Bang, tolongin dong, Bang. Apa? Nyariin onoan, apa itu namanya? Aduh, lupa Aye puyeng dah. Apa tuh? Ini apa namanya? Jengkol, Bang. Jengkol. Iya. Di mana ada malam-malam jengkol? Aduh, Bang, aduh Aye ngiler banget nih, Ih, buru-buru pengen ngapa makan emangnya jengkol, ondel-ondel Bang. ngidam apa gimana? Ah, iya, Bang, udah bagaimana Ya nih? ampun ngidam. Ya Aduh, Aye bingung Bang. gimana ya. Tolong dong, aduh. Aduh. Di belah sono kali no, Aye kagak tahu Aduh, di sono kagak tahu sono. Aye juga, Ah, Bang. Iya. Ayo dong, Bang, Yang samping tolongin, pangkalan Bang. ojek, Po. Kagak ada, Bang. Ah, dia Kagak coba dulu. ada, bener, Coba kagak coba ada, di sono. Bang. No, tanya no sama abang-abang ojek Udah, no. coba cari dulu Iya, ya di iya. sana, ya, Bang eh. Iya, coba Awas lo tanya. kalau bohong Bang Baron lo. Oh, ah, kapan bohongnya? Ya udah, ayo cari di Aneh sono banget dulu, tuh no. ondel-ondel. Masa malam-malam minta nyariin jengkol, apa jengkol buat dimasak apa bagaimana ya? Sumber jengkol apa bagaimana sih Simpo ini? Tuh malah ajut-ajutan bukannya nanya. Ih, dia ajut aja, ah, tinggalin aja ah, tinggalin ah. Nope. Ngapain sih ajut-ajutan? Lah, si Empok balik lagi ngapa tuh? Ilok nyari jengkol di Indomaret, mana ada? Bang Baron bohong ye. Katanya di sebelah sono, Bang, bukan Lah, di ayo mana tempat tahu? tadi, No, no Bang. Indomaret bukan no. No, coba tanya di Indomaret ada apa kagak tuh? Ya ilah, Bang, jengkol di Indomaret. Ih, kali ada. Aduh, pada bohong. Orang celana dalam aja ada di sono. Iya, tapi jengkol di madu di mana nih? Di Ya, mana? lagi nyari jengkol malam-malam. Jengkol, jengkol. Aduh, jengkol di mana? Aduh, bocah ngapa sih ya? Popo. Jengkol. Aduh, mabuk jengkol nih kayaknya. Aduh, jengkol. Siang bener. Ah, udah ah. Deh, Po ya, ayo pergi dulu ah. Jengkol.